Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana mũthenya waku nĩ wa kwaĩla kũvikĩa vau. Nĩenda kũũthokya vilinginĩ wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7, na ũmũnthĩ twĩ wa katatũ, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa 8, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twambĩĩe vilingi. Ateti nĩmendekaa mevathane na siasa sya ngavano vandũ vake maete maendeeo ala makũna mwene nthĩ. Ũu nĩ kwĩanana na mwandĩki mũnene mũvĩanĩ wa ũĩmi, Doctor Kiprono Rono, kavinda kala eĩtambũkĩte kĩsionĩ kya kwa Kathoka, wodinĩ ya Mũvao Kĩkumĩnĩ, kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni, kwilĩĩla ĩvia ya mũsingi ya kwambĩĩw'a kwa mwako wa kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũĩmi kya Kenya School of Agriculture, kĩmanyĩsyo kĩla kĩkwĩkwatĩwa kwĩthĩwa kya ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma kaunti ya Makueni. Jacob Kyalo nũkũelesya. Doctor Rono aineenea nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya maũndũ ma ũĩmi kya kwa Kathoka, na kĩla kĩ nthĩnĩ wa wodi ya Mũvao Kĩkumĩnĩ vaa kaunti ya Makueni, nĩwaweta kana kwĩsĩla mũvĩanĩ wa ũĩmi nũkũĩkĩĩthya kana aĩmi vaa kauntinĩ ya Makueni ala methĩĩtwe maitwasya maumĩ me kĩvathũkany'o nĩmekwĩthĩa maikwata ngetha ya kũthoosya malĩ yoo, na mũno mũno nthĩnĩ wa nthĩ sya nza, na vala wavikĩa kũkany'a ene nthĩ kwĩvathana na ndongo ila syũtwaĩsya siasa site na maendeeo o na vanini. Sio wakati wa siasa. Mtu anakuweka kwa jua kali, anakuongelesha stori mingi yenye haina maana. Alafu akimaliza, anataka kupatia wewe shilingi 10, shilingi 20, 100, 100, na unaenda ukicheka. Kama unataka maisha yako ibadilike, uwe unaona ya kwamba ni kiongozi gani anakuletea maendeleo ya ukweli ya kudumu. Lakini tukilete mradi kama hii, hata kama gavana hayuko, hata kama MCA hayuko hapa, au CEC, hii hakuna mtu atatoa. Umeona? Nake gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior aineenea nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, nĩwaweta kana kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩthĩa e ũunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ Ũkamba, vala makasomaa maũndũ me kĩvathũkany'o kũkonya maũndũ makonetye ũĩmi. Wakati tulisikia kuna kafununu, kuna Kenya School of Agriculture inaweza kuwa ijengwe upande wa Lower Eastern, ilibidi tukimbie kama farasi, tung'ang'ane na ndugu zetu Machakos na Kitui ili ikuje hapa, na si ndio hivyo? Mimi nauliza contractor mahali yuko, labor itoke hapa hapa, materials zile zinaweza toka hapa zitoke hapa, chakula inunuliwe hapa. Kuna wale students ambao tumewatrain hapa ATC. Those are the first graduates wanafaa kuingia hapa, na tutangojea hii mjengo ikwishe. Tunataka students wa enroll immediately. So Mheshimiwa Kawembe, in the supplementary budget, weka ka resource ka, tuanze na wewe. Watu wa Mũvao Kĩkumĩnĩ should be the first students here. Kuma vaa kauntinĩ ya Makueni, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo, nĩtawa Jacob Kyalo. Mũnini wa mũnene wa volisi, DIG Gilbert Masengeli, nĩwathingĩlĩla kana mũvĩa wa volisi, National Police Service, nĩwĩovete kavyũ ũkũlĩ kwĩkĩĩthya nĩwaatĩĩa mĩao vate kwekeea ngalĩko ĩmwe, aiweta kana Akenya onthe nĩmeanene mbee wa mĩao. Aineena kavinda kala watongoesya masindano ma Scouts kambinĩ ya volisi ya Thika kauntinĩ ya Kiambu, Masengeli nĩwavya itheka nzeke sya kana mũvĩa wa volisi wĩthĩĩtwe ũyekeea ngalĩko ĩmwe kũthĩnĩkĩa ateti ala meũkonanw'a na kũneena ndeto itonya kũthotheea ithokoo. About witness, the investigation. KCB, thank you, KCB, for your sponsoring. The law is like a mirror. And you look at the mirror and you have a problem, you will see the problem in your mirror. But the mirror will not remove that problem in you. The law applies to all. It does not matter who or who. All have to obey and confine within the rule of law. And for your information, everyone has got a right. And the right of each and everyone does not suspend other people's rights. So you confine within the rule of law. Goonism will not allow in any quarter at all, because they'll have to face full force of law. And that is the reality. So it's time to change. Wabadilishe biashara, wafanye biashara zingine kama hiyo ilikuwa ya kunism ndio walikuwa wanategemea, wabadilishe wakuwe watu wazuri. Kuwe kama hao mascout ya Kenya, and we'll go far. Twĩsyokethya kauntinĩ ya Makueni, mũvĩa wa ũiiti kauntinĩ ya Makueni wĩ ngwatanĩo na nthĩ ya Finland nĩ kana nũvingũie sivitalĩ mũnini wa Kakoo Health Center wodinĩ ya Kakoo Waia sub-kauntinĩ ya Mbooni na kũnengane mĩio ya ũiiti sivitalĩnĩ ũsu nzikayonĩ sya kũtetheesya maũndũ ma kũkwata ũiiti mũseo na mũno kwĩ amwaitũ isionĩ isu. Kyathĩ kĩu kĩtongoew'e nĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Makueni Mwandu Lucy Mũlĩlĩ e mũamba na maovisaa angĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Makueni, vala ũendeeie kũweta kana silikalĩ ya Makueni nĩyĩkĩte mũsitalĩ wa mbee kwaĩlya ũiiti kwa ene nthĩ, kũu ayenda manesi ala makomete wĩa kwĩtĩkĩla kwĩtha na ũneenany'a na silikalĩ nĩ kana masyokethye mawĩanĩ kũtetheesya ene nthĩ. Here in Kenya, we still have women dying during pregnancy, during delivery, or immediately after delivery. And also newborns dying because of preventable causes. And most of those ones is due to bleeding, lack of facilities, lack of drugs, I mean, delayed referrals, and others. So with this, therefore, this is now part of just trying to collaborate with the county government and also to show the way. Hii ndio standard ya health ambayo tungependa. So tunashukuru, thank you, thank you for this wonderful project that has been done. Now, tukizungumza hapa, tuna realize ya kwamba wafanyikazi wa health wako wengine nurses na clinical. Wameenda nini? Wako kwa strike. Eh? Mimi ningependa kutoa wito kwa wale wafanyikazi. We understand the union and the industrial action. So, ningependa kuwauliza, you have made your point. Mumeandamana huko kwa barabara, tumewaona huko Nairobi and everywhere because it is something that is national. Sisi tungependa kuwaeleza ya kwamba you have made your point, mtasikizwa. Tafadhali rudini kazi, mtibu hawa wananchi. Na haya mambo ya industrial action, when you make your point, just have your officials and deal with the issues at the higher national level so that tuwache mambo ya kuwahujumu hawa wananchi. Murudini kazini kwenu and take it as a privilege to serve Kenyans. Si ni kweli? Tũisonga na mbee, amwe ma atandĩthya ala mathũkũmĩaa kĩsionĩ kya Car Wash ngalĩko sya Mũlolongo kĩlĩonĩ mbunge kya Mavoko kauntinĩ ya Masakũ nĩmaendee na kũtalany'a wasyo ĩtina wa ivanda syoo sya kũthũkũmĩa kũombowa nĩ athũkũmi kuma mũvĩanĩ wa waki na ũseũvya wa malelũ manene KeNHA. Atandĩthya aa meweta kana kũvikĩa oyu mainatavw'a kĩtumi kĩseo kya kũombowa kwa ivanda syoo vala yu matiwe mate na vandũ va kũthũkũmĩa. O ĩngĩ nĩmaumbũla kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya kelĩ ya kũombowa kwa ivanda isu, vala makũlya KeNHA kwĩyumĩlya na kũmaelesya itumi sya kũomboa ivanda syoo, nũndũ isionĩ ila ingĩ syĩ na ombowa na no maendee na viasala syoo. Swali langu ni, kwa nini vijana ambao ni wadogo na sisi ni wahusika ambao tuliwaweka hapa ndio waweze kupata mapato yao kidogo kidogo, wanabomolewa? Wakati tuliofika hapa tulipata gari ya KeNHA na tuliweza kuongea na afisa wa KeNHA ambaye alikuwa hapa ground, lakini maneno alikuwa anaongea, tukimuuliza maswali hakuwa anajibu, anasema ni instructions from above. Which instructions from above? Na KeNHA, this is the second time wanatubomolea. This time they have removed everything. They have dismantled everything nearly to the bare minimum. We have nothing now to put our hands on. Tutapeleka hawa vijana wapi? Usiku saa 9 tumekuwa hapa. Hata vijana wengine wananiuliza tutaenda kulala wapi? Because some of the boys were sleeping on the sheds that were here. KeNHA, hapa mnataka kujenga nini? That is our biggest question. Hapa ni kwa barabara. Ukienda from Syokimau, Mlolongo, all the service lanes are occupied with car wash and other small, small businesses. KeNHA on the wall that is off Mombasa Road. Ni nini mnataka kujenga kwa hiyo ukuta? This is the second time. Na ukiuliza wenye wanakuja kwa ground, wanasema ni mtaro tu tunachimba. Mtaro inaenda wapi? Na hapo hakuna drainage. Na hakuna drainage inawekwa. Na hakuna drainage iko hapo. Mnataka kujenga nini kwa barabara? Tukiangalia all the way from Mlolongo kuteremka kwote, watu wamejenga kwa barabara, watu wamejenga kwa mitaro na hawaulizwi na hawabomolewi. Mbona sisi tunabomolewa? Twauma kaunti namba 16 Masakũ, tũthi kaunti namba 15 Kitui. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nĩwatongoesya kyathĩ kya kwambĩĩsya kũthũkũma kwa mataa ma lelũnĩ, na vala wanengane kana wamanengane kwĩ maovisaa ma volisi ma lelũnĩ. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Ngavana Malombe nĩwaweta kana mataa aa na ala mekĩĩtwe mataanĩsyonĩ kĩvathũkany'o ma malelũ ala malikĩte mũsyĩnĩ wa Kitui nĩmeũtetheesya vanene kũĩkĩĩthya ũsũvĩĩku malelũnĩ. Onesmus Kyalo na ĩlivoti. Ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, nũvingũie mataa ma kũlũnga ũtũmĩi wa lelũ ũla ũlikĩte nĩ kumaalũka mũsyĩnĩ wa Kitui, ala manekiwe nĩ silikalĩ yake kwĩsĩla mũvĩa wa ũkui wa malelũnĩ na bodaboda. Aineena ĩtina wa kũvingũa mataa asu, Malombe nĩwaweta kana kĩthito kya silikalĩ nĩ kũolanga mũvinyano wa ngalĩ na mbangili ila inakũsĩtwe kĩsionĩ kĩu. Pikipiki zinatoka pande ya County Assembly, zile zinatoka pande ya Kalulu, zile zinatoka town, wanapitana hapa Enaoli, ambayo in a way where an accident inaweza tokea. Syĩndũ ii, mataa no, malelũ asu, na syĩndũ mbingĩ ila tũkwĩka ta serikali ya county, ona national government, tafadhali tũisũvĩe, nĩ syĩndũ sitũ. Tũikasye ino nĩ sya andũ metawa county. County nĩ yenyu, nĩ serikali yenyu. Malombe nĩwanengelye mũvĩa wa kũlũnga malelũ, mataa asu no kana kũlũnga mĩendele ya ene nthĩ, ngalĩ na bodaboda, kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mĩao ya malelũ nĩyaatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte, na ũla ũkũthi ũte na kĩu nũkwoswa matambya. Mambo ya usafiri katika barabara inasimamiwa under the Traffic Act, and the police department is the one responsible for overseeing the discipline ambayo inatakikana hapo. Lakini wakati mwingine wanaweza shirikiana and with our enforcement officers, but really they are the ones who have the primary responsibility ya kuangalia. Mũvĩa wa kũlũnga mĩendele malelũ nĩwanengie ene nthĩ, atwai ma ngalĩ na tũmota mĩthenya 30 ya kwĩmanyĩsya kũtũmĩa mataa aa nĩ kenda kuma vau ũla ũnũthi ũte na kĩu akomanywe na mĩao ya malelũnĩ. Hii watu ya hapa ni kama walikuwa wamejua hii kitu kitambo. So, hii sasa tu ni kuzoeshwa tu kidogo, but wanaijua kabisa. Hakunanga shida mingi hapa sana. Hata ile mimi nilikuwa nasema sasa hapa, itakuja kukaa jioni, tushike watu asubuhi waende, hakuna, haitapatikana. Naona mko sawa. Injinia na mwene kĩvĩla wa atwai ma bodaboda kauntinĩ ya Kitui, Kevin Kivala, nĩmaweta kana kuma mataa aya meekĩwa, mbanga sya lelũ kĩsionĩ kĩĩ syĩthĩĩtwe siolekete, vala makũweta kana mena unĩko mũnene kwa sekta ya ũkui. Then ve na surveillance camera. Ũngye vaa kamera ku, nĩkaĩle ũrotate, kakwone na kone kĩla kĩndũ kĩendee vaa. Ũu vaa vai mchezo. Kwĩtha waĩle kwona etha ve accident yĩkaa, nĩkaĩle ũtũma message kwa control room ĩno ya kwonethya ĩkwona kĩla kĩendee vau, na etha ve na kĩndũ report ĩkaumya. Sya kwa ĩvinda ĩasa, kĩthĩtwe kĩ kĩsio kĩũkĩtĩkĩa mbanga mbingĩ mũno sya andũ ma bodaboda, pedestrian na mĩtukaa. But kavindanĩ kala mataa mavikie kwĩthĩwa, nĩtwĩthĩie twona ũnyivu wa mbanga isu sinakĩtĩka kũlika. We are very much thankful for that. Ĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Ndatĩka 16 itilikĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, nĩamba kwosa ũthyũmũo mũkuvĩ na nĩngũsyokethya na maũvoo mbeange. Ndũkathi vaasa. Nexus of Caregivers na asyai ma syana ila syĩ mamutha me mwanya vaa Kenya memũthokya kyathĩnĩ kya kũvingũa walan'yo wa kũete vamwe asyai na syana ila syĩthĩawa na mamutha me mwanya na kũtetea aki sya syana ithi. Kyathĩ kĩĩ kĩkambĩĩa na ndambũka kana walk kuma mũsyĩnĩ wa Masakũ nginya sukulunĩ wa imwana wa Machakos, ũla wĩsĩkĩe ta Machakos Boys. Nĩ matukũ 15 mwei wa 8 mwaka ũũ, na mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ akethĩa e Her Excellency Governor Wavinya Ndeti. Kwa maũvoo mbeange, kũna simũ kwĩsĩla nambanĩ ĩno, 0722816873, kana 0716556582. Together for inclusion, together for change. Inyw'onthe mwĩathokye. Lumina International Schools, ũnĩ waku nĩ mũvingũe. Twĩna primary na junior school kwambĩĩa PP1 mbaka PP2, primary school kwambĩĩa grade 1 mbaka grade 6, na junior school kwambĩĩa grade 7 kũvika grade 9. Twĩna British curriculum ĩla nĩ ya Cambridge, na twĩna CBE. Wosani wa mwaka wa 2026 nĩũendeeye. Twĩ vaa headquarter ya Ũkamba, Masakũ, lelũnĩ wa kuma Masakũ kũthi Makueni. Twĩna boarding school na day scholars. Mawĩthyũlũlũko maitũ nĩ ma kwendeesya, ilasi nene, iwanza sya ũthaũkĩa, kũndũ kwa ũkoma, na kĩw'ũ kĩtathelaa, na mwaki wa stima. We mũsyai, osa ĩvuso ũete mwana waku Lumina International Schools, na waete syana ilĩ, wĩnengwa discount ya 5%, na ĩndĩ waete syana itatũ, wĩnengwa discount ya 10%. Lilikana, mũsyai waĩvĩa mwana viisi, mwana enengwa mavuku, mĩtiani, nginya ilasi sya kompyuta, malĩu onthe kwambĩĩa kwakya, lĩu wa saa 7, na ĩ ya wĩoo, ovisinĩ ũsu mũsyai waĩva. Lilikana, boarding nĩ kuma grade 4 kũvika grade 9. Neena na Lumina International Schools kwĩsĩla 0700 786 355, yani 0700 786 355, kana kwĩsĩla 0756 646 164, kana ũlike website-inĩ yitũ ĩla nĩ info@luminainternationalschools.ke. Lumina International Schools, igniting potential, inspiring future possibilities. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 27 mwei wa 7 twĩ Makĩndũ kwa Ekati Building, kũthengeanĩa na ũlikĩlo wa General Hospital, wa kelĩ matukũ 28 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. O ĩngĩ, wa kelĩ ũsu wa matukũ 28 twĩ Zombe kwa Makuu Standard Hotel, kũng'ethanĩsya na KWFT Bank. Wa katatũ matukũ 29 twĩ Matuu kũthengeanĩa na Kinatwa Sacco Booking Office, kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. O ĩngĩ, wa katatũ ũsu wa matukũ 29 twĩ Kavisũnĩ kwa Chapachapu Restaurant, lelũnĩ wa kũthi Kanyangi. Wa kana matukũ 30 twĩ Kitui Red Car Mall, ĩtina wa Intel Bookshop, kunda kĩndũ stage ya Probox ya Mbitinĩ, kũng'ethanĩsya na Chamatu Hotel. Wa katano matukũ 31 twĩ Masaku Complex Inn, kũthengeanĩa na Automat Supermarket, kũthengeanĩa na Bata, na wa thanthatũ ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũlolongo 3Ds Hotel, ground floor, katĩkatĩ wa Automat Supermarket na China Market. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu ũtukũ 1 mwei wa 8 twĩ Mũtomo stage ya Probox ya Mũũtha, ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 442 255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩtwasyokethya kalivũ nĩendee na kũmanyĩthya. Amwe ma atongoi ma mbaĩ ya Bajuni kuma kauntinĩ ya Lamu nĩmenda makonw'e kwa kĩlungu kya 100 ĩũlũ wa 100 kwĩ mũlati wa kũseũvw'a kwa kĩsese kya kũthesya mauta na ũla ũũngamĩtwe nĩ kambuni wa Dangote wa kĩmanza kya silingi trilioni 2.2. Aa nĩmawetaa kana mũlati ũũ waĩlĩte kumya myanya ya mawĩa kwa kĩlungu kya 70 ĩũlũ wa 100 kwĩ ekali ma Lamu na kũĩkĩĩthya nĩmavikĩĩa kũanĩw'a ũkwati wa kĩsese kĩu, maiweta kana ũu walea kũanĩw'a nĩmeũleana na mũlati ũsu kũtwaĩw'a ĩngĩ. Nĩmatũla mũtĩ atongoi ma ũteti kwa kũlea kũmakonĩa ene nthĩ ũneenany'anĩ ũũkonĩa mũlati ũsu, vala yu maweta kana maikũleana na mũlati ũsu, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkonw'a nĩ kana kũsiĩĩa kũtiwa nza o ta ũndũ kwakũsĩiwe mũlatinĩ wa LAPSSET. To become flower girls in this project. We want full involvement in this project. We want in every table of discussion, we have a seat as community. In every table of decision making, we want a seat. In every negotiation, we want a seat as community, local people of Lamu County. Faida inayopatikana pale ya baada ya kumaliza kila kitu, I mean net profit, at least tupate 2%, 2% yenyewe tuangalie, iangaliwe miradi gani tutafanywa. Sisi leo ni mwaka wa 64 ya uhuru, sisi tuna sehemu zetu Wabajuni, hakuna maji ya kunwa mpaka dakika hii. Twangoja maji ya mvua yakija, tukingie kwenye majabia, majabia yakikauka, ndio twahitaji kwa hakuna maji. Stima hatuna. Sasa huu mradi ndio itakuwa sababu ya sisi kupata maji, itakuwa sababu ya sisi kupata stima, itakuwa sababu ya sisi kupata shule bora, itakuwa sababu ya sisi kupata afya bora. Serikali yafaa ijue huu mradi watokota chini kwa chini moto wake, si kwa sababu ya kupingwa kwa mradi, ni kwa sababu wananchi wa Lamu, wananchi wa Lamu huja miradi tofauti tofauti hawahusishwi. Viongozi wao hukaa wakaamua katika meza na ikaonekaniwa ni wananchi wamekubali hilo swala. Kuna mradi wa LAPSSET na mengine katika hao. Huu mradi wa LAPSSET, hebu watoke viongozi kama vile sisi tulivyotoka, waseme walikaa kuwahusisha common mwananchi. Lakini we entrusted our ile faith kwa wale viongozi wetu kwamba watatuwakilisha vizuri na mambo yataenda vizuri. Na wauliza wananchi wanaonisikiliza mimi, 70% ya waajiri ni watu wa Lamu. Na mũthya, mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana ũla etw'e mũyi wa kĩnandũ ngwatanĩonĩ ya kũtetea mavata ma alimũ KNUT ũvonge wa Yatta, Richard Kitaka, nĩwenda silikalĩ nene kũvatha ilovia mbĩanu sya kũkwata mbau kĩsomo kana capitation ngalĩkonĩ ya mathaũ, no kana kũolela alimũ anene mũio wa kũmbany'a mathaũ. Kitaka nĩwakathĩĩa alimũ kwa kĩla ũkũweta ta kwambatya iwango sya mathaũ mwakanĩ ũũ kũisianĩw'a na mwaka mũvĩtu. Aiweta kana amanyĩw'a ta monanisye iwango syĩ ĩũlũ sya mĩtuo. Nĩenda osa mwanya ũũ nĩpongeze alimũ, na mũno mũno mwaka ũũ alimũ nĩmaambatĩlya standard ya mathaũ. Mathaũ nĩmendeesya kalivu kĩla mwalimũ ũla eumĩlĩte kwa ũndũ wa mathaũ. Na aingĩ moo nĩ nthĩnĩ nĩmeumasya ũkũsĩ kana standard sya mathaũ nĩsyaambata masyaanĩsya na mwaka ũla ũnavĩtie. Na kĩĩ kyonthe twakunĩkĩla kĩlinganĩthw'a na iliniki ila ineekiwe alimũ, mĩvĩa ya mathaũ yĩ kĩvathũkany'o. Na ĩndĩ ndiosa mwanya o ĩngĩ nĩpongeze syana. Nasyo syana mwaka ũũ nĩsyĩyumĩtye mũno. Tĩinetha na issue ya indiscipline kĩwanzanĩ. The head HIOs kana the principals nĩmethĩiwe na challenge mũno ũpandenĩ wa kũmbany'a mathaũ. O vala tĩsĩ ũvikĩĩa o vandũ, wesa ĩthĩa syana nĩsyasyoka mĩsyĩ mĩthenya mbingĩ iisyokea mbesa nĩ kenda mathaũ moke ũvikĩĩa kwĩtha mombanĩtw'e. Ĩndĩ o mwananĩ ũsu, ketha silikalĩ ya ĩla nene ya national government nĩtata ũndũ ĩtonya ĩkashughulikia kĩsomo mũno mũno ũvande wa mathaũ, na ilekya capitation syĩ kavaa, ũkesa kwĩthĩa kĩla kyaĩle ũtothi kwa mathaũ kĩinetha kĩthĩo, ũkethĩa syana sitũ nĩsyavika ũvinyĩĩwa mũno, na atongoesya ma sukulu nĩmathĩnĩka mũno ũndũnĩ wa kũmbany'a mathaũ. Ndatĩka 27 itilĩkĩte ĩtina wa saa 7 sya mũthenya, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo, na vilingi ũngĩ nĩ mwendonĩ wa saa 1 na saa 3 sya wĩoo. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩ kũendea lanji ya kwaĩla, na ĩndĩ ndiũtia mokonĩ maĩlu ma Agaltoto na DJ Rati nthĩnĩ wa kĩlungu kya Mũtongoi Vibes. Tiwa nesa.